Халӑхӑмӑрӑн ӗмӗр-ӗмӗр пухӑнса пынӑ ӑс-хакӑлне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр. Упраса хӑварасчӗ те ҫамрӑк ӑру ӑс-тӑнне аталантарса чӑваш пулсах пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑр. Татьяна Ильина. Геннадий Максимов. Ҫапла пултӑр. Ырӑ каҫ пултӑр! Пурне те ӑшӑ салам! Ку кӑларӑма эпир чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗнче ҫыратпӑр. Паян пирӗн икӗ уяв. Пӗри пӗтӗм тӗнчери телевидени кунӗ, тепри пирӗн ҫапла пултӑр ток-шоу эфира тухма пуҫланӑранпа шӑп та лӑп ҫулталӑк ҫитрӗ. Апла пулсан пурсӑра та ҫак ҫулталӑк ячӗпе Ҫапла пултӑр, передача ҫулталӑк тухма тытӑннӑ ятпа пурсӑра та, телекуравҫӑсене те, пирӗн хӑнасене те саламласшӑн. Кирек мӗнле пулсан та пӗр ҫулталӑк вӑл нумай та сахал. Ҫапах та ҫак вӑхӑтра эпир чылай ҫынна, нумай ҫынна хамӑр кӑларӑмсене пуҫтарса, чӗнсе илсе, вӗсемпе канашласа тӗрлӗ ыйтусене сӳтсе яврӑмӑр. Ҫакна каласа хӑварас килет. Мухтанни мар, юлташсем. Ҫапах та наци телекуравӗн кӑларӑмӗсенчен илсен ҫапла пултӑр передача. Рейтинг енӗпе интернетра пӑхнине, пире пӑхнипе телевизор пӑхни шута илсен чи лайӑх передачӑсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Ҫавӑнпа та тепӗр хут ҫак уяв ячӗпе ӑшшӑн саламлас килет. Хирӗҫ мар. Тӗрлӗ темӑпа калаҫрӑмӑр эпир ҫак тапхӑрта. Тӗрлӗ шухӑша итлерӗмӗр. Вӗсене пурне те пӗрлештерекенни пӗр япала пулӗ. Эпир пурте хамӑр халӑхӑн пуласлӑхӗшӗн чун ыратнине каласа паратпӑр. Пире пӗрлештерекенни тӑван халӑхӑмӑр. Тӑван халӑхӑмӑр пирӗн вӑл мӗн? Ӗнерхи, паянхи пуласлӑх. Эп тӳррипе илсен хам халӑхпа чӑнах та мухтанап, мӗншӗн тесессӗн чӑвашсем чӑннипех те маттур. Эпир хамӑрӑн аваллӑха, хамӑрӑн юмах-халапа ҫав тери юрататпӑр, хамӑр ватӑсене хисеплетпӗр. Паян эпир тӳррипе илсессӗн Улӑп паттӑр ҫинчен калаҫасшӑн. Пирӗн халӑхӑн хальхи вӑхӑтра Улӑп паттӑрсене ӳстерме май пур-и е ҫук? Ҫак ыйтӑва лартасшӑн паян эпир сирӗн умра. Малтан хӑнасемпе паллаштарар. Тархасшӑн. Пирӗн паянхи кӑларӑма эксперт пулса хутшӑнма килчӗҫ. Виталий Петрович Васильев, регионсен хушшинчи кӗрешӳ федераци ертӳҫи. Владимир Витальевич Владимиров, Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш шкулӗнче физкультурӑпа ҫар ӗҫне вӗрентекен. Вячеслав Александрович Тимофеев, Тӗнчери карате конфедерацийӗн вице-президенчӗ. Атапай Вячеславович Тимофеев, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче пӗрре мар ҫӗнтернӗ каратеист, пирӗн чи ҫамрӑк эксперт. Машукпа чупса илсен юрать, тӑванӑмӑрсем. Унӑн кӑкӑрӗнче куратӑр ӗнтӗ ун тӗнче шайӗнче ҫӗнсе илнӗ медальсем. Малалла. Алексей Юрьевич Лапшин, республикӑри ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен федераци ертӳҫи. Виталий Васильевич Петров Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн кӑларӑма хутшӑнаҫҫӗ яланхи пекех хамӑр ҫынсем, юлташсем. Ҫак паянхи темӑна хускатса хӑйсен шухӑшне калама пултаракан ҫынсем. Ҫавӑнпа та, Таня, пӗрремӗш ыйтӑвне маршрутпа сан парсан лайӑхрах пулӗ. Хамран пуҫлатпӑр. Пуҫлама такамран та пулать, мӗншӗн тесен пирӗн патра паян чӑн та ҫав тери хисеплӗ, ятлӑ ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Анчах та пирӗн нуши пӗрре чӑваш халӑхӗн. Паянхи кун пурне те пӑшӑрхантараканни, вӑл акӑ нумай пулмасть иртнӗ Чӑваш наци конгресӗн аслӑ пухӑвӗнче те чи пысӑк ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Чӑваш халӑхӗ пӗтсе пыни, чӑваш халӑхӗ ӗҫме пуҫлани, чӑваш халӑхӗ юлашки вӑхӑтра наркотикпа та аппаланма пуҫлани. Ҫакӑ вӑл пирӗн йыша ҫав тери чакарать. Эрех ӗҫекенсен шучӗ ӳсет, халӑх шучӗ чакать. Хӑрушӑ япала вӗт. Ыйтӑвне ҫакӑн пек лартӑпӑр. Паянхи кун улӑпсене ҫитӗнтерме пулать-и е ҫук? Улӑпсене ҫитӗнтересси ҫӑмӑл мар. Пирӗн чӑваш халӑхӗн ӗлӗкхи йӑли-йӗркипе, унтан хӑватлӑ асаттесем, аттесем тӑрӑшнипе. Ӗлӗк вот чӑваш халӑхӗ питӗ хӑватлӑ халӑх пулнӑ. Европа тӑрӑх ҫӳренӗ халӑх, Ази тӑрӑх ҫӳренӗ халӑх. Ҫавӑнпа та ҫав ӗлӗкхи йӑлари кӗнӗ ӗлӗкхи хӑватлӑха ҫавӑрттарассин ҫитес тесен ҫак та пирӗн ҫамрӑксемпе нумай ӗҫсем тумалла. Эпир хамӑр Чӑваш наци кӗрешӳ федераци тӑрӑшнипе ҫавӑн пекех Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн советникӗ пулнӑ май эпир нумай ӗҫ тума тӑрӑшатпӑр. Раҫҫей шайӗпе эпир тӗп тӗллев тӑратӑрӑмӑр. Кӗрешӳ наци федерацине илсессӗн Николай Игнатьевич Петров кӗрешӳ никӗслевҫи каланӑ пек, Пӗтӗм Раҫҫейри ӑҫта чӑвашсем пӗрле пурӑннӑ ҫӗрте акатуйсем ирттереҫҫӗ, ҫав кашни акатуйра пирӗн наци кӗрешӳсен турнирӗсем ирттермелле. Паянхи кун пирӗн ҫав тӗллев ҫурри ытла пурнӑҫланӑ эпир. Красноярскинче те ирттерсе эпир вот Тюменьре, Свердловскинче те ирттерсе, Мускавра, Санкт-Петербургра, Мускавра эпир вунӑ ҫул ирттертӗмӗр чӑваш акатуйне, Самар тӑрӑхӗнче, Пушкӑртра, Чӗмпӗр облаҫӗсенче, Тутар Республикисенче. Ҫавӑн пекех эпир ҫавна хӑватлӑха улӑпса ӳстерес тесе тӑрӑшнипе ӗнтӗ вот пӗр тӗслӗх пур. Угасов Николай Федорович, Николай Федорович тӑрӑшнипе вӑл пире Тутар Республикинче Кӗрешӳ федерацийӗн ертӳҫи, президенчӗ. Паянхи куна эпир вунӑ ҫул пӗр-пӗринпе паллашнӑ май ултӑ кӗрешмелли кавир илсе сарса хунӑ. Вӑл Ҫӗпрел районӗнчи, Аксубаево районӗнчи, ҫавӑн пекех вот Нурлат районӗнчи Огонев Александр Сергеевич илсе пачӗ Елавур чӑваш ялне. Хамӑр енчен эпир тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Вот пӗлтӗр Свердловски облаҫӗнче пӗтӗм чӑваш наци культура автономийӗ, чӑваш наци культура автономийӗ тӑрӑшнипе, ҫавӑн пекех Свердловски область вот спорт министерстви тӑрӑшнипе пӗтӗм Совет Союзӗн халӑхӗ, СНГ халӑхӗ пуҫтарӑнса Спартакиада народов Урала тесе ирттерчӗҫ. Ҫавӑнта вот чӑваш наци кӗрешӗвне кӗртрӗҫ. Вара эп тӗп судья кайса пулса ирттертӗм. Ҫавӑнта унта тӑватӑ спорт енӗ пулчӗ. Ӑнланмарӑм, каҫартӑр-хашӑн чаратӑп. Раҫҫейре е Совет Союзӗнче эсир унчченхине аса илетре е паянхине? Совет Союзӗнче пурӑннӑ халӑх пуҫтарӑнса вӗсем автономипе пурӑнаҫҫӗ унта, Свердловскинче ҫавсем пурте пуҫтарӑнса спартакиада ирттерчӗҫ. Виталий Петрович тӳрех ыйту. Эсӗ каларӑн халь, судья пулса терӗн. Пирӗн хамӑрӑн паттӑрсем вара хутшӑнмарӗҫ-им унта? Хутшӑнчӗҫ. Унта вот если унта футбол вылярӗҫ, сӗтел ҫинче теннисла вылярӗҫ, ҫавӑн пекех волейбола вылярӗҫ и наци кӗрешӗвне пирӗнне кӗртрӗҫ. Эпӗ тӗп судья кайса килтӗм. Вара тӑватӑ веҫҫӗ категоринче пӗр чӑваш ҫӗнтерчӗ, пӗр киргиз ҫӗнтерчӗ, икӗ пушкӑрт ҫӗнтерчӗ, ҫӗнтерӳҫӗсем пулчӗҫ. Виталий Петрович, тӳрех ыйту. Эпир тахҫантанпах эпир акатуйсенче кӗрешетпӗр. Тахҫантанпах эпир паттӑрсем тухса така йӑтса капӑр ӗнсе ҫине. Така йӑтса кайнӑ хыҫҫӑн вара нимӗн те малалла каяймасть. Пирӗн тӗнче шайӗнче, Раҫҫей шайӗнче хӑҫан пулӗҫ улӑпсем, чӑвашӑн улӑпӗсем хӑҫан ҫӗнтерӗҫ? Тӗслӗхрен эпир вот Ҫӗпрел районӗнче эпир вунӑ ҫул пырса кӗтӗмӗр чӑваш наци кӗрешӗвӗпе. Чи малтан пуҫламӑр вот Матак ялӗнче. Унта Совет Союзӗн геройӗ пулнӑ Ҫемен Арсеньевич Уганин ячӗпе пуҫласа вот пӗлтӗр вуннӑмӗш ҫул ирттертӗмӗр. Ҫав вунӑ ҫул хушшинче пӗр поколени ӳсӗр ачасем. Вӗсен статусӗ Тутар Республикинче вот Сабантуй уявсем иртеҫҫӗ, Акатуй уявӗ иртет, виҫҫӗмӗш ҫул ирттертӗмӗр. Ҫав Сабантуйсенче чӑваш ачисем нумайтарах ҫӗнтерме пуҫларӗҫ, чем тутар ачисем. Татар башкирская правапа курешпа. Вот ҫавӑн пек тӗслӗхсем пур. Вот тепӗр япала каласа хӑварӑр-ха эпир кӑштах унран ҫук, унран эпир шӑпах пӑрӑнса иртсе карӑмӑр. Пирӗн патра паян экспертсем хӑйне евӗрлӗ ҫынсем. Вӗсем паллах пурте спортсменсем тейӗпӗр. Кунта пирӗн чӑваш кӗрешӗвӗн кӗрешӗвӗ майлӑ ҫынсем. Вӑл кӗрешӳ мелӗн кӗрешӳ спорчӗн пӗр мелӗ тейӗпӗр. Варринче пирӗн тухӑҫ карате. Ку енче пирӗн ирӗклӗ спорт мелӗпе кӗрешекенсен федерацийӗн. Вӗсем, паллах, пирӗн кӗрешӳҫӗсем тата кӗрешӳвӗн тата ытти енӗсем те пур. Бокс, дзюдо, ытти тата тем тепӗр пурне те, паллах, эпир пӗрле пуҫтараймастпӑр. Анчах та ку тейӗпӗр ӗнтӗ пӗр-пӗрне кӑштах хирӗҫлекен спорт тӗсӗсем. Виталий Петровичпа ҫак кӑларӑма хатӗрленӗ чухне маларах калаҫса илнӗ тӑрӑх, вӑл калать, чӑвашӑн чӑвашӑнах пулмалла, анӑҫран таҫтан килнӗ спорт мелӗсем вӗсем пирӗншӗн ҫывӑх япала мар тесе. Вячеслав Александрович ҫакӑн пирки мӗн каласа ӑнлантарма пултарать-ши? Вячеслав Александровичӑн паян сӑмах май ҫак залра ытларах пирӗн патра ҫамрӑксем килнӗ Виталий Петрович майлисем тейӗпӗр. Вячеслав Александровичӑн паян пӗр командӑра пӗр ҫын ҫеҫ. Анчах та хам ывӑл. Вячеславӑн ывӑлӗ. Эсир ал шутпа тепӗр хута чупсан та ывӑлӗ. А тепӗр тесен, каҫар пуҫличчен, эп пан пӗр сӑнӳкерчӗк тупрӑм килте хамӑн альбомра. Эпӗ Вячеслав Александровичӑн командине хама та кӗртесшӗн, мӗншӗн тесессӗн темиҫе ҫул каялла эп те унӑн секцийӗнче каратэпе аппаланнӑ. Астӑватӑр-и ҫак сӑнӳкерчӗке? Капла пулсан эп сирӗн майлӑ пулап паян. Юрать, тавтапуҫ. Телекуравҫӑсем ӑнланса ӗлкӗрчӗҫ-ши? Халӗ сен мӗн те пулин хушкаланса кӑтартма пултаратнӑ? Ҫук, хӑрап. Саншӑн хӑрап. Маншӑн хӑрап. Саншӑн хӑрап. Тархасшӑн. Улӑпсем пирӗн ӗлӗк вӗсем яланах кашни кунах кирлӗ пулнӑ. Ӗлӗкхи пурнӑҫ паянхи пурнӑҫпа вӑл пач уйрӑм. Ӗлӗк кашни кун кӗрешмелле пулнӑ, кашни кун халӑх пурнӑҫӗшӗн тӑрӑшмалла пулнӑ. Ун чухне чӑн та ҫар ҫыннисем кирлӗ пулнӑ, кӗрешекенсем кирлӗ пулнӑ, улӑхсем кашни кун кирлӗ пулнӑ. Арҫынсем кӑна мар, хӗрарӑмсем те ун чухне кӗрешекенсем пулнӑ. Халӑх ҫавӑн пек кӗрешекен халӑх пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл ӗлӗк-авалтан ӗлӗк-авалтанпа пӗрре те хӑй ятне, чысне ҫухатман, хӑй хӑйне майлӑхне упраса хӑварнӑ тесе шутлатӑп. Улӑпсем пулман пулсассӑн, вӑйсӑр халӑх пулнӑ пулсассӑн, эпир тахҫанах пӗтнӗччӗ. Шутласа пӑхӑр-ха, эпир кунта килнӗ Вӑтам Атӑл тӑрӑхне Алтай енчен, Китай енчен таҫтан унтан куна ҫаврӑнса Кавказран кунта ухса вырӑн йышӑнса хамӑр валли кунта ҫӗр илсе паянхи кун пурӑнатпӑр, хамӑра хамӑр тытса тӑратпӑр. Вӑйлӑ халӑх пулман пулсассӑн, улӑпсем пулман пулсассӑн эпир халӑх пек хамӑра упраса хӑвараймастӑмӑрччӗ. Эппин, улӑпсем ӗлӗк кирлӗ пулнӑ. Паян кирлӗ кирлӗ мар. Паян та паллах кирлӗ. Паян вӑл ӗлӗкхи пекех кирлӗ мар. Ӗлӗк калӑпӑр кашни кун ҫапӑҫмалла пулнӑ, кӗрешмелле пулнӑ, юнлӑ ҫапӑҫусем. Паян урӑхларах улӑпсем. Паян тӗслӗхсем кирлӗ. Каҫарӑр, пурнӑҫ та кӗрешӳ тесе калаҫҫӗ. Пурнӑҫ та кӗрешӳ. Паян тӗслӗхсем кирлӗ. Вот эсир малтан каларӑр, халӑх ӗҫет, халӑх туртать, халӑх наркӑмӑш, наркотик тейӗпӗр йышӑнать. Ҫавсем патнелле ан туртӑнтӑр тесе. Сывлӑхне упраса хӑвартӑр тесе ӑна кирлӗ тӗрӗс тӗслӗхсем. Тӗрӗс тӗслӗхсем вӗсем чӑн та спорт тӗслӗхӗ тесе шутлатӑп. Пӗр енӗ, паллах, вӑл спорт кӑна мар, пӗр енӗ. Кӗрешӳ кӑна мар е. Паян кӗрешӳ ҫинче кӑна тӑмасть, калӑпӑр. Ирӗклӗ кӗрешӳ вӑл, карате вӑл, калӑпӑр, чӑваш кӗрешӗвӗ вӑл, е ытти кӗрешӳсем калӑпӑр е. Ун ҫинче кӑна тӑмасть. Паян кунта, паллах, эпир кӗрешӳсем пуҫтарӑннӑ. Тен, вӑл ҫав темӑпа калаҫатпӑр, калӑпӑр, тен, эсир калар пире пӗр-пӗрне кунта ҫамкапа тупӑштаратӑр, е пӑхатпӑр, калӑпӑр, мӗнле малалла каять, калӑпӑр. Но анчах та эп каласшӑн, Паян кӗрешекенсем, вӗсем калӑпӑр ҫӗнтереҫҫӗ пулсассӑн, ятлӑ пулсассӑн, вӗсем ҫамрӑксемшӗн тӗслӗх пулаҫҫӗ. Вӗсем шутла пуҫлаҫҫӗ, пӑхӑр-ха, пирӗн ачасем ҫӗнтереҫҫӗ республикӑра кӑна мар, ҫӗнтереҫҫӗ Раҫҫейра, ҫӗнтереҫҫӗ Европӑра, ҫӗнтереҫҫӗ тӗнчере. Тӗрӗс тӗслӗх. Вӑл ытти ачасемшӗн лайӑх, мӗн тесен, кураҫҫӗ, ку майпа кӗрешме пулать, аталанма пулать. Паллах, кӗрешекенсем, спортпа, спортпа явӑҫакансем вӗсем туртасси ҫине пӑхмаҫҫӗ паллах. Ӗҫесси ҫин вӗсен ӗҫме вӑхӑт ҫук, наркӑмӑшсем йышӑнма вӑхӑт ҫук. Вӗсем вӗсен чӑн та хӑйсене кӑтартмалла калӑпӑр. Ҫавӑнпа та ҫав енчен спорт лайӑх тесе шутлатӑп. Кӗрешӳ паллах лайӑх. Вячеслав Александрович, вот сирӗн йышра, сирӗн тавра, пирӗн республикӑра миҫе каратист? Каратист. Каратист и каратист. Передача ертсе пыраканӗ Ирина Татьяна ман патӗнче карате вӗреннӗ. Вӑл тахҫан ӗлӗк авал пулнӑ кавӑр. Тен, 20 ҫул, тен, 30 ҫул астумастӑп та. Я ведь карате тахҫанах вӗрентетӗп. Ҫавӑнпа та ман патӗнче вӗреннӗ ҫынсем, вӗсем нумай пулчӗ шутлатӑп. Вӗсене паллах шутлама. Миҫе пин патне те калама пултаратӑр эсир? Ну, шутлатӑп, пӗр 4, 5, 6 пин пур тесе шутлатӑп я. Паянхи кун вӗренсе пыракансем, вӗсем, паллах, ӗнтӗ федерацинче вӗренсе пыракансем, эпир паян 900 ҫын. Вӑл хамӑр хулара кӑна мар, ытти хуласенче те пур. Вӑл, паллах, шутсӑр нумай та мар. Но анчах та вӗсем пурте кимоно тӑхӑннӑ, вӗсем пурте спортпа явӑҫнӑ, вӗсем тренировкӑсене ҫӳреҫҫӗ, ӑмӑртусене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑл пӗчӗк федераци тесе шутламастӑп я. Вячеслав Кассан, тепӗр ыйту, каҫару, ҫав ыйтӑва панӑшӑн те памалла та мар те пуль-ха ӑна. Парсан лайӑхрах пуль. Калӑпӑр, кирек мӗнле пулсан наци кӗрешӗ вӑл. Акатуйӗнче тахҫанах кӗрешнӗ, тепӗр тахҫанах тахҫанах. Вот. А сирӗн вӗт-ха эсир ертсе пыракан ушкӑн та кайрантарах пуҫланӑ. Мӗншӗн эсир тӗнче шайӗнче ҫӗнтеретӗр, а ыттисем наци кӗрешӗвӗпе, ытти мӗнсемпе эпир тухаймастпӑр. Сӑлтавӗ мӗнре? Ой, кун пек калама хӗнӗ. Мӗншӗн калӑпӑр, кун пек калаҫса кӗрсе кайсассӑн калӑпӑр, калама пулать. Мӗншӗн эпир футболпа ҫӗнтерейместпӗр калӑпӑр я. Мӗншӗн волейболпа ҫӗнтерейместпӗр? Ку тӗрӗс мар ыйту сирӗн я. Кун пек калама юрамаҫҫӗ. Ку кунта тӗрлӗ сӑлтавсем. Ӳсӗр пӑхӑр-ха, кӗрешӳ, наци кӗрешӗвӗ. Ӑна пуҫласа яракансем пӗри кунта Виталий ларать. Вӗсене ҫӑмӑл пулмарӗ. Ҫӗнӗ спорт кӗртме пирӗн республикӑра кӑна мар, Россия Федерацийӗнче шутласа илмелле мар йывӑр. Шутсӑр йывӑр темле, ҫав пек калас пулать. Спорт йышӑнтарма вӗсем историлле ӗҫ турӗҫ. Ҫак чӑваш ӗлӗкхи чӑваш кӗрешӗвне ҫавмасене хирӗҫ тӑраймастӑп, вӗсене мухтатӑп кӑна калӑпӑр я. Вӗсем пуҫтарса, пӗрчӗкӗн-пӗрчӗкӗн пуҫтарса, спорт майласа, ӑна майлама, ӑна вӑл хӑрушла пысӑк ӗҫ. Вӑл пӗрре историлле ӗҫ, тепре вӑл тӗпчевлӗ ӗҫ, а тепре вӑл тата ҫав тӗпчевлӗ ӗҫе хӑв ҫинче кӑтартса ачасене вӗрентмелле система тумалла, методика тумалла, спорт йышӑнтармалла. Спорт тӑвасси Российӑра вӑл шутсӑр йывӑр япала. Вӗсем турӗҫ, ҫавӑнпа та вӗсем чӑн та эп шутлатӑп, маншӑн паянхи кунри чӑваш улӑпӗсем. Вӗсем хӑйсем кӑна мар, ачасене вӗрентеҫҫӗ. Мӗн ҫул ача ларать калӑпӑр. Тата вӗсем тин кӑна калар, хамӑр республикӑра кӑна мар, тата ытти кӑшта чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем ытларах чӑваш диаспорипе ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл та хаклӑ. Вӑл тата хаклӑрах, тен, эпир ӗҫленинчен хаклӑрах. Эпир вӗт-ха диаспора ӗҫлеместпӗр. Паллах, эпир те диаспора ҫине пӑхатпӑр калӑпӑр. Пур пирӗн калӑпӑр Самарӑра унта чӑвашсем пур, унта чӑвашсем пур. Унта карательсем пулсассӑн, чӑвашла калаҫаҫҫӗ пулсассӑн, вӗсем пире питӗ кӑмӑллӑ. Вӗсем ятарласа диаспорӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл, ну, вышкайсӑр пысӑк, хаклӑ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа вӗсем маншӑн яланах хисепре пулаҫҫӗ. Ну, эпир каратепе ҫӗнӗ турмӑр пулсассӑн, вӑл мӗнле калама пирӗн методика япӑх мар тесе шутлатӑп я. Нумай ҫӳрепӗр, майсем тупрӑмӑр, финанс енчен майсем тупрӑмӑр, тӗрлӗ майсемпе. Ашшӗ-амӑшсем пире пулӑшса тӑраҫҫӗ калӑпӑр. Майсем пур. Тӗнчере ҫӗнтерме тӗнчен тухсах тӑрас пулать. Вӗсем мӗн шайӗнче тӑнине пӗлсех тӑрас пулать калӑпӑр. Кӗрешӳ, чӑваш кӗрешӳ, вӗт-ха чӑваш хушшинче сапаланнӑ. Сарӑлнӑ калӑпӑр я. Вӑл тӗнчере сарӑлнӑ пулсассӑн вӗсем те тӗнче, тен, вӗсен вӑйӗ ҫитет. Ҫиттӗр те вӑйӗ ҫак кӗрешӗве тӗнчене сарма. Вара вӗсем чӑн та тӗнче шайӗнче пулаҫҫӗ. Тӗнче ҫапла пултӑр, эсир каласӑр. Да, эсир каласӑр, ҫапла пултӑр. Эп ку ыйтуран кӑштах пӑрсарас тесе Вячеслав Александровича мухташӑн чӑнах та, мӗншӗн тесен вӑл хӑй ҫемйинчех те темиҫе чемпион ӳстерме пултарчӗ. Ак пӗри юнашар ларать чи кӗҫӗнни. Тепӗр ывӑлӗ малтан вӑл Саша ятлӑччӗ. Ҫак сӑнӳкерчӗксенчен пӗринче вӑл та пур. Эпир пӗрле хӑй вӑхӑтӗнче спарринг-партнер пулнӑччӗ унпа. Унтанпа вӑл ӳссе пысӑк каччӑ пулчӗ. Унта халь чӑваш ячӗ мӗнле ятлӑччӗ вӑл? Алман. Алман. Тавтапуҫ. Ну, пӗр тӳре тӳлетме юрать, эсӗ куна чи кӗҫӗнни терӗ, ку чи кӗҫӗнни мар. Ман тата кӗҫӗнни пур-ха. Ҫавӑнпа ку чи кӗҫӗнни мар я. Улӑпсене ӳстерекенни чӑнах та пирӗн пур. Шантартӑр. Тимофеевна, мӗн чухлӗ миҫе улӑп? Миҫе ача сирӗн? Хӑйпе пӗрле тӑватӑ. Эп ӑнланнӑ тӑрӑх. Ман пилӗк ача. Пилӗк ача кӑна я. Тепри хӗрача, тепри хӗрача. Тӑватӑ ывӑл, пӗр хӗрача я. Тӑватӑ ывӑл, пӗр хӗрача. Так. Ҫитрӗмӗр апла пулсассӑн ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем патне. Ыйтӑвне, паллах, хуравлассине ҫакӑнтанах пуҫлама пултаратӑр. Сирӗн спорт мелӗнче улӑпсем ҫитӗнтерме пур-и, май пур-и? Тата шаларах кӗме пултаратпӑр вара хуравланӑ май. Пирӗн ирӗклӗ майпа кӗрешес федерацин филиалӗсем кашни районтах пур. 22 район пирӗн республикӑра, кашни районта пирӗн пур филиалсем. Пирӗн ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем республикӑра 5000 ҫын паянхи кун. Миҫе? 5000 ҫын. 5000 шутланса тӑраҫҫӗ. Сахал мар вӑл. Вот. Пирӗн 73 тренер паянхи кун шутланса зарплата илсе тӑраҫ министерствӑран. Вот. Ирӗклӗ майпа кӗрешесси эсир пуҫтарӑр кунта вопрос кунта пирӗн ыйтуна ыйту сирӗн кунта историне лайӑх пӗлмелле. Каласа пачӗҫ кунта пирӗн ӗлӗкхи кӑштан куҫса килнӗ эпир, мӗн тунӑ эпир ӗлӗк. Ҫавӑнпа историне лайӑх пӗлмелле кунта, и спорт ҫинчен те лайӑх пӗлмелле. Ҫавна та Арес Юрьевич историне калар, эпӗ нихҫан та кӗрешсе курман, эп хоккеист пулнӑ. Тархасшӑн сирӗн мӗнле истори пулнӑ? Ҫук, ҫук, эп хама мӗн чул пӗлеп, пирӗн семьере тоже виҫӗ арҫын, виҫҫӗшӗ те мастер спорта, вольный борьбапа. Пирӗн ялтан, пӗртен-пӗр ял, наверное, кӑштан кӑш ялтан вӑнӑ мастер спорта вольный борьбапа. Елчӗк районӗнчи? Елчӗк районӗнчи Кармалпа Элпӳҫ ялӗ. Кармалпа Элпӳҫ. Матур, матур. Вот эпир хама мӗн чул астӑвап, эпир пирӗн ялтан, пирӗн ялта шкулта миҫе арҫын пулнӑ ялта пурте, кашни ҫын, кашни арҫын пурте заниматься тунӑ ирӗклӗ майпа кӗрешессипе. Пирӗн пӗр арҫын та ҫӳременни ҫук ялтан борьбана ҫӳременни. Апла пулсан вӗсем йытӑ хӑваласа ҫӳремен. Йытӑ хӑвалаттарман пирӗн ялта та. Йытӑ хӑвалаттаракансем ирӗксӗр илсе кайнӑ кӗрешме спортзала. Ирӗксӗрлесе? Ирӗксӗрле. А хальхи вӑхӑтра вот халь, халь яла кайса ҫӳретре? Халь, конечно, кайса ҫӳреп ялта, тебе анне. Кайса килетӗр куратӑр, халь ялта ирӗксӗрлесе. Халь пирӗн акӑ, халь пирӗн акӑ. Сӑнарлӑ каланӑ ӑна, сӑнарлӑ каланӑ. Ялта та, ну кашни район центрӗнче пирӗн халлешӗ физкультурӑпа спорт комплексӗсем пур. Ялсенче ун пеккисене мӗнле? Чӑнах та вот начар япала, ялсем хупӑнса пыраҫ. Пирӗн ялта уже шкул ҫук уже. Эпир вӗреннӗ вӑхӑтра 180 ҫынччӗ, халь ялта уже пӗр класс та вӗренмеҫҫӗ, ҫӳреҫҫӗ кӳршӗ яла. Кивӗ шкул пӑсрӗҫ, спортзал пирӗн ялта ҫук халь. Ача та ҫук. Юлашки вунӑ ҫул ҫуралнӑ пирӗн ялта вунӑ ача. Ҫавӑнпа та ухя ачасемсӗр ӑна секци тума ҫук. Халь ак ҫак кунсенчен пуҫласа ултӑ ял валли сартӑмӑр ковер пуҫлапӑр тепӗр секци. Кӳршӗ ялсенче унччен пулман, Тӗмер, Шӑхаль, ну хам кӑчча ҫуралса ӳснӗ, ҫавна пулман. Халь секци та пур, Ерик Тамай пӗкӗрӗссипе тоже пуҫтарӑнать, где-то пӗр 40 ҫын ҫырӑннӑ. Вот ҫак кунсенче пуҫлатпӑр. Вӑл миҫе ҫулхи ҫамрӑксем кӑна-и е ватӑраххисем те пыраҫ унта? Ҫулланнӑ ҫынсем тейӗпӗр. Унта ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн чарӑнман заниматься тума, чарӑнман. Юлашки пилӗк ҫул хушшинче кӑна пирӗн секци пулмарӗ. Пулсан ялта ҫын ҫуккипе. А так пирӗн аслӑраххисем те, эп хам яла кайсан или шӑллӑмсем яла кайсан пурте эпир тӗл пулатпӑр спортзалта. Спортзал пире пуҫтарӑнса клуб ӗҫлемест, пуҫтарӑнса тӗл пулмалли вырӑн пирӗн спортзал. Вот ҫав спорт залне ҫӳрекенсене хӑвӑт мӗнле танлаштарса пӑхма пултарӑн? Вот ялти пурпӗрех ӗнтӗ калӑпӑр, пурте спортпа аппаланмаҫҫӗ сирӗн енче. Ӗҫкелесе ҫӳрекеннисем те пур-ха ӗнтӗ, ҫапла вӗт? Яла каймассерен куратӑр вӗсене. Спортпа аппаланаканнисем вара пурнӑҫра, спортра кӑна мар, пурнӑҫра вӗсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ? Вот ӗҫре вӗсем мӗнле, хутшӑнусенче мӗнле? Ҫакӑн пек малалла та танлаштарса кайсан, только вот хамӑр ялпа, хам юнашартисемпе танлаштарса кайсан, да, ведь эпир Виталий тоже Елчӗкрен, вот эпир Елчӗк районӗнче пуҫтарӑнса ҫулталӑка пӗр ултӑрас, ҫичӗрас выляппӑр, футбола выляппӑр эпир. Кашни ялсем пуҫтарӑна пӗр футбола выляппӑр. Вот пире кӑна если телекураҫӑсем кураҫ, суйма памасть пирӗн ялсем. Да, уже уже 15 ҫул уже кашни ҫул выляппӑр вот футбола. И пирӗн ялсем футболланӑ чухне пирӗн ялсем ытларах борецсем да ведь вӗсем пурте уже хӑлхисем хуҫӑк, ӗнсисем сарлака, пурте здоровый. Пирӗн ялсем вроде бы пирӗн ялта ҫараллӑ кил кӑна пулсан та, ытти ялсем пысӑк ялсем пур унта. 800 кил вот Виталий ялӗсем да ведь. Ну вӗсем тоже борьба яланах пулнӑ вӗсен ялӗнче. Ытти хӑш-пӗр пысӑк ялсенченех вӗсем урӑхларах, вӗсем настоящие футболистсем. А пирӗн Вот футболкӑсем хывмалла тесен пирӗн вӑтанмасӑрах футболкисем хываҫ та вӗсем футболкӑсемсӗрех выляма пултараҫ. Вара хӗрсем вӗсем ҫине пӑхма пуҫлаҫ пурте. Ку чипер япала, ку чӑнах та улӑпсем ҫитӗнтерни пулать, ним те калаймастӑн. Пирӗн вот кӑҫалтан вара пирӗн эсир тоже ӗҫке пирки калатӑр та, кӑҫалтан вара эпир тоже пирӗн где-то 300 ҫын пуҫтарӑнатчӗ футбол вылянӑ чухне, но пурте килеҫ, аслӑраххисем те пурте килеҫ, ҫамрӑккисем те килеҫ. Кӑҫал вот ултӑ соревнование ирттертӗмӗр, И вольный борьбапа ирттертӗмӗр соревновани хыҫҫӑн пӗртте эрех ӗҫмесӗр. Пӑртак... Тепӗр ыйту, Вот сирӗн миҫе пин тӗрӗ? 5000 тӗрӗр. Вӗсем пурте тенӗ пекех салтакра пулнӑ е пур айккине пӑртак тӑрса юлнисем? Ну, салтакра тӑрса юлнисем, ну, мӗнле калас, эп вӗсене пӗлмест вӗсене, ирӗксӗрлесе салтака ярасшӑн мар вӗсене. Пулнӑ Пулчӗ тӑхӑрӑнмӗш ҫулсенче модара пулчӗ, кам салтака каймарӗҫ. Халь вӑхӑт иртнӗ май вот халь если салтака кайман пулсан та, если вӑхӑт кирлӗ пулсан, кил ҫитрӗ пулсан вӑхӑт, если кам та пулсан защищатмалла пулсан, пурте пе тӑрса каяпӑр хамӑр ҫӗршыва сыхлама. Ну, вот Вячеслав Александрович калать, тахҫан авал пирӗн улӑпсен кашни кун кӗрешмелле пулнӑ тет чӑнах та. Халь пирӗн хӑть чӑнах та шухӑшлаттарать пире хӗр-хӗрарӑмсене, пире хӳтӗлекенсем пур-ши тесе хӑш-пӗр чухне ыйту парас килет чӑнах та. Пирӗн акӑ кунта шкулта ҫар ӗҫне физкультурӑна вӗрентекен ҫын пур. Пирӗн паян питӗ лайӑх кӑларӑм, Гена. Пирӗн паян хӑнасем ялтанах килнӗ, аякран. Тӑвай районӗнчен. Мӗнле ӳстеретӗр вот мӗнле... Владимир Витальевич Владимиров. Ачасене паян мӗнле, мӗнле ҫавӑн пек ҫитӗнтеретӗр эсӗр арҫын пул тесе? Чӑн-чӑн арҫын пулма мӗнле ӑс паратӑр? Эп пӗр сӑмах каласа хурма ҫак сирӗн вопроса хуравлама, да, ведь. Эп тата федераци пулнӑ май бизнесмен еще, да, ведь, паянхи кун, да. Паянхи кун хӗрарӑмсем, аннесе пӗчӗккисене защита тумана вӑйлӑ пулмалла мар-ха. Паянхи кун нумай интереслӗ вот канмагаран даже шыва кӗме те вӑй кирлӗ, дискотекӑра ташлама та вӑй кирлӗ, да, ведь. Лайӑх тулли пурнӑҫпа пурӑнма здоровый пулни, сывлӑхлӑ пулни, сывлӑхлӑ, вӑйлӑ пулни пӗтӗм тулли пурнӑҫпа пурӑнма май парать. Да. А сире сыхлама паянхи кун ҫапӑҫма юрамасть. Питӗ лайӑх. Тепӗр тесен, тепӗр тесен, каҫартӑр-хашӑн. Паянхи кун вӗт вӑй мар сыхлать, укҫа сыхлать ҫынсене. Укҫа пулсассӑн эсӗ лайӑхрах вырӑнта леш усалсем ҫук вырӑна кайса канма пултаран, вӑл каллех тепӗр япала пур. Тен, эс ун пирки те каласшӑнччӗ? Ун пирки каламарӗ-и мана? Мана ҫӳрешӗсен питӗ ашшӗ-амӑшӗ питӗ вӑйлӑ тӗплӗ мӑнса ҫамрӑк ачасене тӗрӗс ӳстернисем пурте аслӑ пӗлӳ илнӗ. И пурте вӗсем вот ертӳҫӗсем пулса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр чаҫре кӑна мар, халӑх ӗҫӗпе кӑна мар, спорт ӗҫӗпе кӑна мар, вӗсем производство, вӗсем заводсем пур, вӗсем пирки вот калаҫаҫҫӗ юрӗҫ, чӑнах та. Вӗсем ертӳҫӗсем. Экономикӑпа пурте мненипе ӗҫлеҫҫӗ чӑнах та. Питӗ лайӑх, хӑватлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ну, Юрий, ыйтӑвне панӑ май атьӑр-ха. Мӗне пӗлтерет? Кӗрешме пӗлни, кӗрешме пӗлни вӑл парать ҫамрӑксене калӑпӑр карьера тума, пурнӑҫ тума пулӑшса тӑрать. Вӑл пӗр енӗ тем пӗтӗмпех мар калӑпӑр, ӑс пулни те кирлӗ. Значит, сывлӑх пулни, тӗрӗс калар Алексея. Хӑват пулни, кӗрешӳ вӑл хӑват калӑпӑр, вӑл карате вӗренет калӑпӑр, ир кӗрешӳ е чӑваш кӗрешӗвӗ калӑпӑр, хӑват парать. А хӑват пулни вӑл чӑн та карьера тума, пурнӑҫ тума пулӑшать тесе шутлатӑп. Эп сире паян чӑнах та пӗр-пӗрне хирӗҫлесе калаҫаҫҫӗ пуль тесе шутланчӗ. Анчах та эсир питӗ мирлӗ ларатӑр. Мана ҫакӑ питӗ килӗшет. Ӑна пирӗн памалла ыйтусене. Вӗсем паллах хирӗҫсе каяс ҫук. Ҫапах та, Виталий Владимирович, тархасшӑн хуравлӑр. Эсир физкультурӑпа ҫар ӗҫне вӗрентетӗр. Тархасшӑн. Чи аякка эсир ялта шӑпах курнатӑр унта. Вырӑнта специалист лайӑх курнать сире. Мӗнлерех лару-тӑру? Мӗнлерех халь ҫамрӑксем? Мӗн калас килет? Хальхи пурнӑҫра чӑнах та йывӑр ачасне спортпа туслӑ пулма. Мӗншӗн тесен мар, каҫарӑр ҫара тивӗҫлӗ пулма. Ҫара тивӗҫлӗ пулма тоже. Ҫавна та каласа хӑвар. Йывӑртарах. Мӗнле ашшӗ-амӑшӗсем халь питӗ ну, частенько мӗнле час-часах час-часах ага, республика тулашне Мускавалла унта ну, ӗҫлеме каяҫҫӗ, потому что ачасем в основном пӗччен юлаҫҫӗ. Аш амӑшӗсемпе юлма пултараҫҫӗ. Камӑн этот родительсем ҫуккӑ. Вот мӗнле каламалла? Арҫына, арҫына алли кирлӗ пӗр-пӗр ҫапла ӳстерме. Арҫын алли алли ху мӗнле каламалла? Ҫемҫе ӳсет. И ҫемҫе те ӳсеҫ. Ӗлӗкхи пурнӑҫ, ну, эпир вӑхӑтри сӑмӑлсем, мӗнле калас пулать, урӑх поколени темелле. Пирӗн патра, пирӗн вӑхӑтра хытӑрах тытнӑ тесшӗн те ашшӗ-амӑшӗ юнашар пулнӑ. Ну, ашшӗ-амӑшӗсем те урӑ урӑхла пулнӑ. Пурте это, хӑйсен ачисемпе пӗрле килте заниматься тунӑ, ӗҫленӗ те. Вот ҫавӑн пек. Ку, паллах, чи пысӑк нуша ӗнтӗ чӑнах та. Чӑваш паян хӑй хӑй ялӗнче тейӗпӗр, хӑй пурӑнакан вырӑнта ӗҫ тупаймасӑр аякка ҫӳресе каллех ҫав ӗҫке проблеми те кунта каллех сиксе тухать, мӗншӗн тесессӗн нумайӑшӗ пысӑк укҫа ӗҫлесе илсе яла килсен ӗҫсе яраҫҫӗ тейӗпӗр, каллех ҫур яла ӗҫтереҫҫӗ. Вӑл, вӑл ыйту та пур, вӑл проблема та пур. Унта ниҫта та кайса тараймастӑн. Виталий Васильевича сӑмах хӑварасшӑн, ҫакӑн пек ыйту парасшӑн. Халь Алексей Юрьевич каларӗ, вӑл ҫара каймасан та ҫав хурӑмлӑрах. Вот эсир мӗнле шутлатӑр? Ӗлӗк ҫара кайман каччӑна ял юратман. Хальхи вӑхӑтра ҫын вырӑнне те хуман каччӑна. Халӗ вара ашшӗ-амӑшӗ савӑнать ачисене ҫара ямашӑн, май килтернӗшӗн. Эсир ӑна ҫавна мӗнле хаклатӑр? Ку паянхи кун питӗ ҫивӗч ыйту. Улӑп ҫинчен каласассӑн, Улӑп вӑл салтака кайма та Улӑп кирлӗ. Шӑпах ҫавӑн пирки калаҫатпӑр та. Вӑл паттӑр ҫын пулмалла салтака кайма. Салтака кайни ман шутпа вӑл чӗрӗс тивӗҫ. Вӑл кашни арҫыннӑнах кайма тӑрӑшмалла, мӗншӗн тесессӗн хӗсметре пулнӑ ҫын вӑл чӑн-чӑн ҫын. Ӑна валли малалла ҫул та уҫлать. Вӑл ӗнтӗ ман шутпа хӗсметре пулнӑ ҫын вӑл пур енчен те тавҫӑруллӑ, пултаруллӑ, хӗсметре специалист пулса килет тӗрлӗ енлӗ е кайичченех унта специалист пайлеҫҫӗ. Ку... Сирӗн тӑрӑхра тарса ҫӳрекен каччӑсем пур-и салтака каяс мар текеннисем? Пирӗн тӑрӑхра вӑл... Тӑвай тӑрӑхӗнче. Тӑвай тӑрӑхӗнче ку пек шухӑшлӑ ачасем сахал. Пуррине пур. Ӗнтӗ военкомат пӗлтернӗ тӑрӑх эпир ял поселенийӗнче ҫак ыйтупа яланах шутлатпӑр. Кам юлать, кам юлмасть, ӑҫта пурӑнать, мӗншӗн тесессӗн хӗсмете яни вӑл пӗрремӗш вӑл план пур тата маршрутпа вӑл ҫынна илемлетет. Вот сывӑ улӑпсем пулас тесе сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пымалла тетпӗр. Сирӗн тӑрӑхра мӗнлерех ҫав лару-тӑру халӗ? Сывӑ пурнӑҫ енӗпе мӗнлерех пур? Ырӑ та сывӑ пурнӑҫ енӗпе. 11-мӗш ҫулта Виталий Петрович тата Акса студийӗн ертӳҫи Алексей Иванов пычӗҫ. Вӗсем ӗнтӗ пирӗн Алексей Иванов вӑл Енӗш Нӑрвашран тухнӑ. Вӗсем ӗнтӗ Енӗш Нӑрваш шкулне парнелерӗҫ кавир, кӗрешӳ. Вӗсем ӗнтӗ каласа хӑварчӗҫ ҫав чухне эпир 12-мӗш ҫулта терӗҫ, республика шайӗнчи ӑмӑрту ирттеретпӗр терӗҫ. Эпӗ ӗнтӗ пит шансах каймарӑм. Чӑнах та 2-мӗш мартра республика шайӗнчи ҫу ҫулта иртмерӗ ӗнтӗ. Республика шайӗнчи ӑмӑрту ирттерчӗҫ. Ку ӗнтӗ спортсменсем кӗрешни, ял ачисене Владимир Витальевич хатӗрлесе пычӗ. Питӗ интереслӗ, илемлӗ, илемлӗ ҫавна курма ӗнтӗ пӗтӗм ял халӑхӗ пуҫтарӑнчӗ. Вот ҫавӑнтанпа ӗнтӗ ҫак кӗрешӳсем пӗрмаях пулса ирте пуҫларӗҫ. Халь юлашки кӗрешӳ ӗнтӗ ҫакӑн пек ялта. Ялти кӗрешӳ вӑл пирӗн иртрӗ 15-мӗш июньте. Унта ӗнтӗ пӗр хамӑр ялне 450 ҫулне турӑмӑр. Вӑл пирӗн ҫак уява питӗ илемлетрӗ. Сирӗн ял эп ӑнланнӑ тӑрӑх чӑнах та унта питӗ питӗ чипер те ӑслӑ ҫынсем нумай тухнӑ. Вера Кузьминична Кузьмина та сирӗн ялтанахчӗ вӗт-ха ҫапла вӗт. Эп улӑп тӗлӗшпе каламасть, но сцена ҫинче вӑл чӑннипех те хӗрарӑм улӑп. Сирӗн патра вӗт музей те ахаль-махаль кӑна ӗҫлемест. Эсир апла пулсассӑн ачасене аваллӑха кӑтартса ӳстеретӗр, хӑвӑрӑн ял историне кӑтартса ӳстеретӗр. Вӑл шалта урӑхла туйӑм ҫуратать вӗт-ха, ҫапла вӗт? Владимир Васильевич шӑпах Петров Енӗш Нӑрваши историпе асӑну музейӗ. Кунта вӗт-ха эп сире ҫавӑн пекрех парасшӑн, тӗрӗссипе ыйтӑвне пачӗ-ха Таня. Ҫавна та хушса кӑна каласшӑн. Кирек мӗнле пулсан та мускулсемпе кӑна ҫурӑмра алта вӑй пулни кӑна мар-и-ха. Чунпа вӑйлӑ пулмалла чӑн малтан маршрутпа. Эсир мӗнлерех шутлатӑр? Ку енӗпе эсир мӗн тӑватӑр? Мӗнле калас пулать, паянхи эсир ирттерекен калаҫу, тӗлпулу мана ҫав тери ҫывӑх темӑпа пулса иртсе каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ хам та малтанах Канашри педагог училищинчен физкультура уйрӑмӗнчен вӗренсе тухнӑ. Чылай ҫулсем хушши физкультура вӗрентнӗ. Ҫавӑн пекех ҫара каймалли пӗр малтан хутӑмсене вӗрентекен урокри учитель пулнӑ. Калӑпӑр, Владимир Витальевич ман чи лайӑх учениксенчен пӗри пулнӑ. Ҫав ӗҫе эпӗ халӗ те туса пыратӑп тесе каласшӑн. Педагогра эпӗ 40 ҫула яхӑн ӗҫлерӗм. Халӗ вара музейре ӗҫлетӗп. Музейре чӑнах та ӗнтӗ мӗнле калас пулать, ҫав тери шухӑшласа, пӗлсе калаҫнӑ ӗнтӗ. Ӗлӗкхине ӗнтӗ историне пӗлес пулать, ял историне, ял ҫыннисене пӗлес пулать, ялтан тухнӑ паллӑ спортсменсене пӗлес пулать. Ҫавна ҫитерме тӑрӑшас пулать хальхи ҫамрӑксем патне. Чӑнах та ӗнтӗ пирӗн ялта кӗрешӳпе халӗ ҫех мар, маларах эп хам шкулта ӗҫленӗ чухне директорта чылай пулса ӗҫлерӗм. Ҫакӑн пек ҫамрӑксем каҫхине пыратчӗҫ. Спортзала кӗме юрать-и, юрамасть-и, ыйтмасӑр юрамасть-и-ха. О, кӗрӗр те ирӗк парапӑр, давай, мӗнпе заняться хӑшӗн волейбол, баскетбол, ҫав хушшинчех. Питӗ ҫавӑн пек кӗрешӳпе интересленнӗ пурччӗ. Ҫав вӑхӑтра ытларах самбо ҫине пӑхатчӗҫ. Пирӗн ялта пӗр агроном ӗҫлерӗ, Николай Алексеевич Михайлов. Вӑл Чӑваш ял хуҫалӑх институтӗнче ҫав самбо енӗпе кӗрешнӗ. Вара вӑл пулнӑ институт чемпионӗ те хӑй виҫипе, ирӗклӗ общество урожай чемпионӗ те пулчӗ. Вара ҫав килчӗ те унпа килӗшсе ӗҫлерӗмӗр. Пӑхатпӑр та тепӗр ҫултан иккӗмӗш ҫулхине пирӗн шкул ачисем, шкул ачисем хушшинче шкул ачисем тата урожай чемпионӗсемпе призерсем пулса тӑчӗҫ. Питӗ ачасем интереслӗ. Хайхи вӑхӑтра калӑпӑр вот ҫак ҫӗнӗрен кӗрешӳ юхӑмӗ илсессӗн Виталий Петровичсем килсе калаҫнӑ хыҫҫӑн, паллах, мана та чӗнсе вӗсем калаҫрӗҫ, мӗнле шутлатӑр эсир, Владимир Васильевич тесе. Эпӗ питӗ эп вӗренсе кӑларнӑ ачасенчен 20 воспитанник ман вӗренекенсем Афганистанра службӑра пулчӗҫ. Вӗсем пурте сывӑ, тӗрӗс-тӗкӗл таврӑнма пултарчӗҫ. Ҫавӑн пекех калатӑп, Чечняри событисене вуникӗ вӗренекен ман хутшӑн. Ҫавӑн пекех пурте тӗрӗс-тӗкӗл сарӑнчӗҫ. Кӑкӑрсем ҫинче вӗсен хӑшӗсен орден пулчӗ, хӑшӗсен медаль пулчӗ. Тав ҫырусем шкул ячӗпе темӗн чухлӗ килтӗмӗр. Апла пулсан эсир лайӑх вӗрентнӗ, тӗрӗс вӗрентнӗ. Хӑвӑра пысӑк тав, чӑнах та. Хӑвӑра та тав. Вот пӗр япала пысӑк вӑй тейӗпӗр. Тепри вӑл чун хавалӗ, шалти вӑй. Эп пӗлесе вот тухӑҫ карате искусствинче ӑна ахаль те калаҫҫӗ искусство тесе вӗт, боевое искусство теҫҫӗ. Ҫапла вӗт, мӗншӗн вӑл искусство, мӗншӗн тесессӗн вӑл ӳт-пӳ, ӳт-пӗве аталантарнинчен чуна аталантарни патне вӗт илсе ҫитерет. Пирӗн ҫавӑн пек вот чӑваш кӗрешӗвӗнче ҫав япала пур-и ҫав элемент тейӗпӗр? Ҫавӑн пекех пирӗн тур философи ҫинче тайӑнса тӑрать. Николай Иванович Петров кӗрешӳ никӗслевҫи, вӑлах ашшӗ. Вӑл ҫавӑн пек эпир тӗл пулсассӑн, паллашсассӑн ҫавӑн пек каласа панӑччӗ вӑл хӑйӗн мӗне философине пинте 995 ҫулта. Вот эпир пирӗн вот кӗрешнӗ чухне ҫаруран кӗрешетпӗр, ма ҫаруран кӗрешетпӗр? Ҫарран кӗрешнӗ чухне ҫерем ҫинче ҫӗр вӑй парать тет. Ҫанта вот хушшинче изоляци пулмалла мар тет. Ҫав вот энергетикӑпа ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пекех вот май хӗрлӗ пиҫиххи ҫыхса хура пиҫиххи ҫыхатпӑр. Хӗрлӗ пиҫиххи вӑл таса вӑй, то есть тата йывӑр вӑй шутланать. Хирӗҫле хура пиҫиххи таса вӑй шутланать. Хура пиҫиххи тӗсе пӑхсассӑн вӑл, пӗчӗккӗн пырсассӑн вӑл шуралать. Вӑл таса чун. Хӗрлӗ мӗн вӑл? Ҫулӑмпа ҫыхӑннӑ, вутпа ҫыхӑннӑ, вут хӑйӗн ҫулӗнче веҫ ҫунтарса пырать. Ҫавӑнпа, ҫавӑнпа икӗ хирӗҫлемесем вӑй виҫеҫҫӗ. Ҫав япала шутланать пирӗн философи. Ама ҫарамас кӗрешетпӗр. Чӑнах та вот Акатуйсенче вӑл чи малтан ҫав кӗрешӳ спорчӗ, наци спорчӗ Акатуйсенче пулнӑ. Ӗлӗк Хӗрсене арҫынсем ҫак та суйласа илнӗ, йӑла-йӗрке пирӗн елчӗ кӗрете вӑрланӑ. Паян Ингуш Республикине кӑтартаҫҫӗ япалана чармалла тесе саккунсемпе ташӑ мӗнсен ташӑ тӗрмене хупичченех мӗн тӑваҫҫӗ. Ӗлӗк хӗрсене суйласа илнӗ, ялпа ял хушшинче арҫынсем кӗрешсе хӑшӗ ҫӗнтернӗ, ҫавӑн малтан ирӗк пулнӑ хӗрарӑма суйласа илмешкӗн арӑм тума. Ҫавӑн йӑла-йӗркесем ӗлӗк пулнӑ. Ҫавӑнпа вӑл паянхи кун пирӗн арҫын мӗне философине ҫанта вот ҫарамас кӗрешетпӗр. Ҫавӑнпа арҫын мӗнле здоровье, вӑт ҫана пӑхтӑр. Хӗрсем вара пыраҫ те, ун пӑртак унта мӗне те пур. Кун пек каласассӑн. Илемӗ, илӗртӳллӗ пур ҫав япала. Ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ. Ҫав философире, паллах, унта хӑйӗн хӗрне хӳтӗлесси, паллах, пурнӑҫ. Ҫапла, Виктор Петрович? Ҫавӑнпа та пирӗн мата кунта шӑпах ҫамрӑксен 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 хаҫатӗн корреспондент Алена ларать Тимукова унтан ыйтар-ха. Сирӗн ҫавӑн пек сӑлтавсем каччӑн е хӑвӑн сирӗн ҫак ушкӑнрисен ҫавӑн пек тӗслӗхсем пулман-и? Сире хӳтӗлеме тивмен-и сирӗн каччӑн? Эп хам пурнӑҫра лӑпкӑ ҫын, ҫавӑнпа та мана хӳтӗлеме те тивмен. Ну, пуринпе те мирлӗ пулма тӑрӑшатӑп. Анчах та вот клубра ытларах пулса иртеҫҫӗ пуль хирӗҫӳсем каҫхи вӑхӑтра. Маларах, 15 ҫул каяларах, пирӗн патне ют ялтан каччӑсем килсессӗн, хамӑр ял йӗкӗчӗсем вӗсене ҫапӑҫсах кӑларса яратчӗҫ пире, пире ан илӗрттӗр тесе, ан калаҫтӑр тесе пирӗнпе. Икӗ ҫул каялла клубра ӗҫлерӗм. каҫхи ташӑ каҫӗсенче те ну, ӗҫлеме тиветчӗ. Вара пӗрре хирӗҫӳ пулса илчӗ. Ку вара малтанхи пек мар. Кунта ҫын хӑйӗншӗн, кашни ҫын хӑйӗншӗн тӑрӑшни курӑнчӗ. Икӗ ҫын ҫапӑҫрӗҫ, ыттисем йӗри-тавра пӑхса тӑчӗҫ. Телефонпа та ӳкереҫҫӗ. Вот паян ҫакӑн пекрех пулӑм. Кашни хӑйӗншӗн тӑрӑшать. Енчен те ҫавӑн пек тӗслӗх пулас тӑвас пулсан, санӑн каччу сана мӗнле калама хӑйӗн сарлака хул-ҫурӑмӗпе унта вӑйпа, тен, чун пуянлӑхӗпе вӑл хӳтӗлеме пултарасса шанатӑн-и? Чун пуянлӑхӗпе урамра хӳтӗлеймӗн-ха. Вӑл урӑх япала. Паллах, юратать пулсан хӳтӗлет. Юратать пулсан хӳтӗлет. Ҫапла пултӑр. Эпир питӗ туслӑ пурӑнатпӑр, пуринпе те секцине кӗрешме ҫӳрекенсем питӗ нумай. Вот Илья Тарасович талантлӑ спортсмен. Челябинскинче Раҫҫей пӗр маллӑ вырӑна тухассишӗн кӗрешсе вӑл икӗ Карачаев спортсменне чӗнтерчӗ. Карачаевсем питӗ хӑватлӑ паян тӗнчере ертсе пырать малти пыраканнисем. Вара финалта вот пӗрне вот ҫавӑн пек тӑваттӑ ҫиччӗпе выляса ячӗ, иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Питӗ хӑватлӑ япала. А ҫӗнтереҫҫӗ ҫавӑнпа паянхи кун вӑл хӑй тренер пулса ӗҫлет. Ҫамрӑк пулсассӑн та 17-ре кӑна. Вот эпир мӗнте Шупашкарта маш техникум мӗне пан ҫумӗнче ҫӗрлехи шкул пурӑннӑ вечерний шкул. Ҫанталӑка эпир ӑна услови туса патӑмӑр, кӗрешмелле кавирне туянтӑмӑр кивӗреххине. Ҫанта шкул директорӗпе калаҫса унта ачасене вӑл вӗрентет, ачасем заним ун патне кӗрешме ҫӳреҫҫӗ, не только кӗрешӳ вӑл, кӗрешӳ вӑл малтан тапса ҫапса кӗрешмелле пулнӑ ӗлӗк, вӑрҫӑ мӗнле калас, салтаксем усӑ курнӑ ӑна. Ҫав халь пайне те пуҫларӑмӑр эпир, Николай Иванович мӗн тунипе ӗнтӗ ҫав пуҫланӑ япалана. А ҫанта вара шкул ачисем как раз пӑртак ӗнтӗ хӗсӗрлӗхе шкулта ытларах хулигантараххисем камӑн вӑхӑчӗ мӗнтерех ҫамрӑккисем ҫӳреҫ. Вара пирӗн те леш пӑртак ачасене хулигансем ан пулччӑр тесе наркотик ҫавӑн пек профилактика ӗҫӗ те пурать пирӗн ҫанта. Вот ҫанта ертсе пыракан ача, ун ерте вара пурте халь пуҫтарӑнаҫҫӗ. Виталий Петрович, анчах та чӑваш ачисем сирӗн пата ҫӳреҫҫӗ пулсассӑн, мӗншӗн эсир чӑнах та вӗсене вот ҫав хӑть чӗлхене кӑштах вӗренме май памастӑр? Акӑ пӗлесе Вячеслав Александрович хӑйӗн пӗтӗм ачине хулара ӳсеҫҫӗ пулсан та пурпӗрех чӑвашла калаҫтарса ӳстерет. Пӗр хӑть виҫ сӑмах каласа кӑтарт-ха пире, тӑванӑм. Ӑҫта кайса ҫак медальсене ҫӗнсе килтӗн? Австралинче кайса. Австралинче? Австралинче ҫӗнтернӗ. Мельбурнче кӗрешӳре ҫӗнтертӗм. Ҫак чӑваш пӗчӗк каччи Австрали таранччен кайса унта ҫӗнтерсе килнӗ. Тӗлӗнмелле маттур. Вот чӑн-чӑн. Пӗр ӑмӑртурах ҫак виҫӗ медале ҫӗнсе илтӗн. Вот чӑн-чӑн улӑп. Чӑн-чӑн улӑп. Санран улӑп пулатех ҫитӗнетех. Тавтапуҫ сана. Чӑвашла вӗрентни вӑл шкултан кӑна килмеҫҫӗ. Шкулта паян шкулсенче чӑвашла вӗрентеҫҫӗ, анчах та вӑл ҫителӗксӗр. Чӑвашла пӗлекен ашшӗ-амӑшсем пуласса вӗсен килте, ҫемьере чӑвашла вӗрентмелле ачасене. Вара вӑл тӗрӗс пулать тесе шутлатӑп. Мӗншӗн шел пулин те пирӗн паян республикӑра патшалӑх чӗлхи чӑваш чӗлхи патшалӑх чӗлхи вӑл. Вырӑс чӗлхи те патшалӑх чӗлхисенчен пӗри. Пӗри. Ну, анчах та хут тытса пырасси шел пулин те вырӑсла кӑна пырать. Ҫавӑнпа та юлашки вӑхӑтра чӑваш чӗлхине шута хума пӑрахрӗҫ, ун ҫине темле пӑхмаҫҫӗ. Тата ашшӗ-амӑшсем шутлаҫҫӗ, чӑваш чӗлхи ҫемьере кӑна кирлӗ, ҫемьере те вӗрентмеҫҫӗ. Мускав вӗрентме яратпӑр ачасене, Нью-Йорка вӗрентме яратпӑр ачасене тесе. Анчах та вӑл шухӑш тӗрӗс мар. Ҫавӑнпа та ҫак шухӑша ватас тесе сирӗн телевиденинче ӗҫлекенсен, ученӑйсен нумай-нумай ӗҫлес пулать. Ҫак вне шухӑша арҫынсенчен, хӗрарӑмсенчен, пирӗн пек ҫынсенчен кӑларас пулать. Вара ҫемьере ачасем чӑвашла калаҫса ӳсеҫҫӗ. Аякка-аякка каймалла мар. Нумай халӑхсем, ытларах вот Кавказ халӑхӗсем, вӗсем патшалӑх чӗлхи вырӑс чӗлхи пулсассӑн та анчах та вӗсем пурте хӑйсен чӗлхине пӗлеҫҫӗ. Калӑпӑр, сӑмахран, Дагестан. Унта 130, 140 ытла халӑх пурӑнать. Анчах пӗчӗк халӑхсем пулсассӑн та. Чӑваш Республики пекех. Пӗчӗк халӑх пулсассӑн та вӗсем, калӑпӑр, тен, вӗсен пӗтӗм халӑх йышӗ те пин халӑх кӑна, калӑпӑр. Анчах та вӗсем хӑйсен ачисене чӑвашла вӗрентеҫҫӗ. Тата эпӗ каласшӑн, эпир те вӑйлӑ халӑх. Эпир чӗлхене паян ҫухатман-ха. Чӑн та улӑпсем пур. Вот улӑпсем вӗсем, калӑпӑр, кӗрешнипе кӑна мар. Улӑпсем вӗсем чӗлхепе те, калӑпӑр, хӑйсен... Калӑпӑр, ӑс-тӑн, ӑс-хакӑл улӑпӗсем те. Ӑс-хакӑл улӑпӗсем те пур, калӑпӑр. Вӗсем, калӑпӑр, мӗн чул чӑваш пур, хӑшӗсем, калӑпӑр, Америкӑра пурӑнаҫҫӗ, Германинче пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем унта чӑвашла вӗренеҫҫӗ. Мускавра чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Мускавра ачасене чӑвашла вӗрентеҫҫӗ. А кунта эпир хамӑр патӗнче темшӗн шутлатпӑр, чӑвашла пӗлни кирлӗ те мар тесе. Анчах та вӗсем шутсӑр пысӑк йӑнӑш тӑваҫҫӗ тесе шутлатӑп. Пӗр йӑнӑш тӑваҫҫӗ историйӗнчен. Тин кӑна каларӑмӑр, эпир ӗлӗкхи авалхи халӑх. Хамӑр, пирӗн хамӑр чӗлхене, хӑватлӑ чӗлхене, ӗлӗкхи авалхи чӗлхене хӑшне паянхи кун тӗнче тӗпчет. Историксем тӗлӗнеҫҫӗ пирӗн чӗлхерен, пирӗн халӑх, пирӗн ҫынсем упраса хӑварнӑ. Паянхи кун, паянхи, паянхи ӑрури ҫынсем ҫак чӗлхене ҫухатма пултараҫҫӗ. Ҫав йӑнӑша тӑвас мар. Эпир Чӑвашра ялта ӳснӗ ҫынсемшӗн пирӗн вырӑс чӗлхи проблема. Эпир Елчӗк районти ӳснисем эпир 11-мӗш класс пӗтериччен эпир вырӑсла калаҫса та курман. Халь ак эпир пӗчӗк ача чӑвашла калаҫни курсан алӑ ҫупатпӑр, пӗчӗк ача чӑвашла калани ҫуркунне. Хулара пурӑнакан ача. Хуть те мӗнле, эп яла карӑм-ха, ялта пӗчӗк ачана курнӑ, чӑвашла калаҫать. Эп прям пӑхса тарса киленсе... Сирӗн енче калаҫаҫҫӗ-и-ха? А пирӗн енче калаҫмасть. Эп урамра вырӑс чӗлхи ҫеҫ илте пуҫларӑм юлашки вӑхӑтра кайсассӑн Каҫал енче. Олег, хӗнемелле тесе калатчӗҫ аслисем. Ҫам пек япала та пурччӗ пирӗн йӑла-йӗркепе. Ну, паянхи кун Елчӗк районӗ пӗр район, хӑш районта пурте чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Да вот чӑваш утрав пек, чӑваш утрав пек тӑрса юлать пулин те Елчӗк район. Чӑнах та тӗрӗс калатӑр, Алексей Юрьевич, чӑнах та ҫав пек. Елчӗксене мухтав. Чӑвашлӑха вӗрентес пирки виҫ сӑмах калама юрать. Вот хулана алӑ пая пайларӗ Шупашкар хулине, Совет самоуправленийӗпе, Ҫӗрсовет мӗне территори пек ӗнтӗ. Вот эп Шумиловский территоринче председатель ҫанта. Ман территоринче 33 ҫурт, 22 ҫын, пӗр шкул, икӗ садик. Ҫавна мӗнте хамӑр мӗнсенче, дворсенче тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр, спорт вӑййисем унта, тата леш хамӑр мӗнте пурӑнакансен таланчӗсем унта, юрӑ юрлаҫ, сӑвӑ калаҫ, ҫавӑн пек ҫулла пӗр мероприяти ирттеретпӗр ҫавӑн пек ҫулла хула кунӗнче ытларах иртет, август уйӑхӗнче. Вара ҫавна ачасемпе ӑмӑртусем ирттереп те медальсем, дипломсем тата парнесем парап. Вара вӗсенчен та кам чӑвашла пӗлет те пӗчӗккисене эпӗ теҫ, варасене вуншар тенкӗ укҫа парап. А чӑвашла пӗлменсем памастӑп, лешсем шутлаҫ. А пӑртак калаҫа пуҫлаҫ те, вот вӗренесшӗн. Ҫам пек япаласем пур, ҫам пек ачасем улталама пулать. Чӑвашла вӗренттӗр тесе. Парсассӑн тӳрех вӗренме тытӑнаҫҫӗ. Ҫам пек тепӗр шкулта, шкулта вот мӗнӗнче совет шкулӗ хӗрӗхмӗш шкулта эпӗ ҫанта советра тӑрап, мӗншӗнче общественноҫран. Ҫавӑн пек пӗрре пуҫтарнӑ май ӗнтӗ вот тепӗр мӗнте вӗренӳ ҫулталӑкӗн мӗнле ҫулӗнче мӗнле чӗлхесем ытларах мӗнле сехетсем памалли пирки калаҫу пырать. Вот унта Яшина Ирина Михайловна хӗрӗхмӗш шкула директор, вара ӗнтӗ ҫамрӑк пӗри каларӗ, тепри унта акӑлчан, нимӗҫ чӗлхи пырать, чӑваш чӗлхи пирки пырать. Эп тӑтӑм та каларӑм, чӑнах та, эпӗ нимӗҫ чӗлхи вӗреннӗ, ман ачасне виҫҫӗ ҫук, 15 тӑхӑр тӑватта, нимӗҫ чӗлхипе ман пиллӗк шкул программипе. Вот эпӗ границӑра мӗнте салтакра пултӑм, Иран границинче, Копьятак тӑвӗ ҫинче. Вот Багирская застава Ашхабад умӗнче. Чӑнах та, кашни пирӗн отрядра Бахарден Сабарашна тӑраҫ. 22 заставӑччӗ. Каждый заставра виҫӗ-тӑватӑ чӑваш, виҫӗ-тӑватӑ тутар. Вара эфирта раципе эпир чӑвашла калаҫаттӑмӑр, тутарсемпе тутӑмӑр, ҫавӑн пек ӑнланаттӑмӑрччӗ. Вара тата хӑвӑр чӗлхепе калаҫма пуҫларӗҫ, пире чӑваш чӗлхи ҫанна кирлӗ пулчӗ терӗм, хам сӑмаха каларӑм. Манӑн нимӗҫ чӗлхи паянхи 49 ҫул пурӑнам, ниҫта кирлӗ пулмарӗ. Вот ҫавӑн пек каларӑм та, чӑваш чӗлхине вара юрӗ вӗрентеп виҫӗ чӗлхе, виҫӗ урок терӗҫ. Ҫавӑн пек япала пулчӗ. А вот мӗнле, спортра ведь яланах ҫавӑн пек. Акӑ сирӗн уйрӑмах иккӗн кӗрешнӗ чухне ҫапла ведь, пӗри яланах ҫӗнтерет, пӗри, паллах, парӑнмалла ӗнтӗ. Анчах та спортра парӑнни вӑл хуҫӑлнине пӗлтермест-ха. Эп хальхинче сана выляса ятӑм, тейӗпӗр. Анчах та эс мана хуҫаймарӑн. Тепринче эп сана ҫӗнтерме пултарап. Тӳрпесем халӑх пирки те ҫавӑн пекех калама пулать. Эпир хамӑр чӗлхене манса пыни хамӑра хамӑр пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хуҫса пыниех пулать. Ҫавӑнпа тархасшӑн тӑван чӗлхене юратсамӑр, тӑван халӑха юратсамӑр, тӑван спорта та ан манӑр кӗрешӗве. Тепӗр тата самант пирӗн кунта хӗрсем паллах сахалтарах паян. Кашни вот сирӗн спортра пуринче те хӗрсем пур, ҫапла ведь? Вот хӗр хӗрсен ӗҫӗ-и вӑл вот сирӗн спортпа аппаланасси? Сирӗн ирӗклӗ майпа кӗрешессинче те хӗрсем пур. Паян шӑпах сирӗн Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусем пуҫланаҫҫӗ, ҫапла ведь Ҫӗнӗ Шупашкарта? Российӑпе килнӗ пан хӗрсем кунта иртет соревновани. Ыран кӗрешес, тепӗр кунне кӗрешес, икӗ кун. Сирӗн те хӗрсем ак нумай пулмасть Ҫӗмӗрле хӗрӗ сирӗн тӗнче чемпионӗ пулса килчӗ Пушкӑртран ҫапла-и? Сирӗн те хӗрсем пур, каратере те хӗрсем пур. Вот мӗнле вырӑн йышӑнаҫ вӗсем? Эсир мӗнле пӑхатӑр хӗрсем ҫак спортпа аппаланни ҫине? Хӑвӑрпа пӗр тан шутлатрӗ вӗсене. Унта, паллах, улӑп шухӑшӗ ҫук ҫапла ведь. Вӗсене мӗншӗн кирлӗ тесе шутлатӑр эсир? Паян хӗрарӑм хӑйне хӑй хӳтӗлеме пултарайманнинчен килет-и вӑл? Шухӑшласа пӑхӑр-ха чӑнах та. Е урӑх сӑлтав? Эсир калам-ха, паянхи кун спорт хоть ирӗклӗ майпа кӗрешесси, хоть карате, у пӗрремӗш очередь хӑвна хӑв защищать тӑвасси тесе шутламасть-и? Паянхи кунхи соревнование ҫӗнтерчӗҫ, районта ҫӗнтерет, республикӑра ҫӗнтерет, ҫӗнтерсе килет Австралинче. Ӑна паллаҫ, йӗри-тавра юлташӗсем паллаҫ, хулара, урамра паллаҫ, ӑна уважаемый ҫын, ӑна ҫынсем ӑна хисеплеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑншӑн кӑна-и? Ну, эп паянхи кун ҫапӑҫмалла тесе эп шутламасть, что... Тӗрӗс калать, тӗрӗс калать. Эп шутламасть, что вот ман защищать тумалла шӑллӑма, аннене или сире. Паянхи урамра ҫӳреме спокойно, урамра уже хирӗҫ хирӗҫмест. Ӗлӗкхи пек дискотекӑра ҫапӑҫмасть халь, ӗлӗк дискотекӑна кайса ҫапӑҫаҫҫӗ. Халь паянхи кун вӑй кирлӗ, ташлама нумай вӑй кирлӗ. Ирхинечен ташлама. Халь... Алексей, ун пек кӗрешчӗр-ха вӗсем. Кӗрешмелле. Хӗрарӑм тивӗҫне тума мансан кайӗҫ. Хӗрарӑмсем те, вот ирӗклӗ майпа кӗрешекен Катя Краснова, вот Надежда Федорова паянхи кун тӗнче, тӗнчере чӑн пӗрремӗш тухнӑ ҫынсем, чемпионки мира уже, да, пулса тӑнӑ ҫынсем. Вот Паянхи кун арҫынсен хушшинче пит пысӑк результат илнӗ арҫынсем ҫук. Хӗрсем паянхи кун чӑваш халӑхне ҫӳлте шайра кӑтартса тӑраҫ. Паянхи иртекен соревновани те Ҫӗнӗ Шупашкарта иртет пӗтӗм Российӑпе соревновани те. Только ҫак хӗрсем пула. Паян вӗҫсе килеҫ, самолетпа вӗҫсе килеҫ, поездпа килеҫ кунта пӗтӗм паллӑ тренерсем, судьясем, вот именно пулӑшса пыракансем, вот Омар Муртазаев. Кӗсене мӗре ҫитсе пымасть-ши тесе иккӗленсе ҫавӑнпа ыйтрӑм. Вӗсем сӗре хитре, хитре хӗрсем, вӗсене пӑхсан фотографисене курсан вӗсем сӗре хитре хӗрсем. Сирӗн ыйтӑва ӑнлантӑм. Эсир калаҫнӑччӗ каратепе кӗрешме ҫӳрени, ирӗклӗ майпа кӗрешме ҫӳрени хӗрсен илемлӗхне пӗтермест-и тесе ҫав ыйтасшӑнччӗ пулас эсир. Пӗртте пӗтермест. Сӑмахран калӑпӑр, каратене ҫӳрекен каччӑсем каратерен ҫӳрекен хӗрсене суйласа илеҫҫӗ, арӑм та тӑваҫҫӗ. Вӗсем таҫта дискотекӑна каймаҫҫӗ, ресторансенче суйласа илмеҫҫӗ хӗрсене. Секцинчех мӑшӑрсем пулса тӑраҫҫӗ. Владикавказ хулинче Раҫҫей чемпионачӗ пулчӗ пирӗн хӗрарӑмсемпе. Унта эпӗ команда ятӑм. Вот Николай Николаевич Петров Ҫӗнӗ Шупашкарта, вӑл Совет Союзӗн спорт мастерӗ самбопа. Вот учениципе кайса чемпионка России пулса килчӗ Анастасия Тарасова. Е халь акӑ вӑл уйӑх кала пулчӗ. Халь акӑ вӗсем Салават хулинче, Пушкӑрт Республикинче, Салават Юлаев ҫав хоккей мӗне керменӗнче тӗнче чемпионки пулса килчӗ. Ҫавӑн пекех вот пирӗн Кузнецова Ольга пур. Эпир ӑна Тутарстан Республикине мӗне Атӑл тӑрӑхӗнчи физкультура академийӗнче вӗренет. Вӑл кӑҫалах ҫавӑн пекех Вигерне канла юниоркӑсем хушшинче тӗнче чемпионки пулчӗ. Ҫавӑн пеккисем пур. Пирӗн результачӗ шайӗ те пулчӗ, тӗнче чемпионки ҫавӑн пек ӗҫ пырать. Ҫав тери тарӑн калаҫу пулчӗ. Эпир спорт ҫинчен кӑна калаҫмарӑмӑр, халӑх вӑй-халӗ ҫинчен те. Пирӗн ҫав вӑл ӑмӑрту культури ҫитмен-ха. Эпир хамӑр-хамӑр кӑтартма пултараймастпӑр. Реклама ӑнлантару шайне халӑха ҫитереймен. Халь аванланчӗ-ха. Юлашки ҫулсенче Тен, аванланчӗ калӑпӑр, анчах та калӑпӑр пирӗн курма пулать. Лайӑх ӑмӑртусем иртеҫҫӗ, пысӑк шайри ӑмӑртусем иртеҫҫӗ, анчах та курма пыракансем сахал. Вот ҫав, ҫав культурӑна кӗтес пулать, спорт культурине. Бар культурине кӑна мар калӑпӑр, дискотека культурине кӑна мар, урамра ҫапкаланса ҫӳрес культурӑна кӑна мар, пирӗн те, телевиденин те, калӑпӑр, патшалӑхӑн та халӑхра ҫав культурӑна ӳстерес пулать. Вӑл кӑна та мар, курма пыраканӗсем сахал пулсан та хутшӑнаканӗсем йышланса пыччӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ сире пурне те. Тепӗр так каласа памалла. Ага, юрать. Пӗтӗм ҫакӑнта передача хутшӑннӑ ҫынсенчен сире тав сӑмах каласа ҫапла пултӑр программӑна. Ентеш Нӑрвашсенчен вара ман сире асӑнмалӑх 450 ҫул Ентеш Нӑрваша текен значок парнелес килет. Эп сирӗн пата пырап, а микрофон ҫине мар ҫакӑнта, тавтапуҫ. 450 ҫулах пурӑнаймӑпӑр, хальлӗхе пӗр ҫул кӑна. Ҫапла пултӑр. Пысӑк тав. Проект авторне ҫулталӑк кӑларӑм кӑларӑм ҫулталӑк иртнине ҫана шута илсен те ҫапла ҫапла пултӑр-и, лайӑх пулчӗ ведь. Ҫапла пултӑр. Ҫапла.